Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí iántu diyan Bamis leká post loiyóre ekkán sautiya voice message aní di. Ére hotá hoódde íba de bekkúne zine huror Rohingya asé, íba añár dadaur Idris sáb. Aijja bout bosór baade añár dadaur Idris sábe ekkán hotá hoiyé, ebbere akéritte zaiyóre, ebbere akéritte zaiyóre fúinno na onora yián. Akéri foijjonto fúnile hotá yián onora lot faiba. Ebbere akéritte zai hotá ki hoiyé de hobar na? Rohingyar murubbi hoite, Rohingyar leader hoite, kissú ye military fokko ye ham gore, military Rohingyar hók dibo en hoi. Ar kissú ye Mog bagir fokko ye ham gore, Mog bagir Rohingyar hók dibo en hoi. Rohingyar fokko yore honikka hono murubbi aijja foijjonto ham goijjé de nai mili zuliyóre, bekkúne mili zuliyóre Rohingyar hók ola buli Rohingyar fokko yore honikka ham goijjé de nai. E hotá gán de añáttu eén fosón laiggé. Onorattú yó fosón laiggé buli acá gorí. Añár dadaure ki e hotá gán zaniyóre hoiyé de, kúci lagi hoiyé de, naki dilor maze aró dile rakí hoiyé, yián añí hoi no fari. Allahu alam. Bout bosór baade íbar zubanottú asé hók hotá neillé en hoito mone hoór mottí. Buijjó né? Onora fúnile buzí fariba. Fúniyóre kissú hoi aiccó. Allah íbare hédayet goijjé, Allah kene Allah mottú. Dilor bútore hondilla hono, dilor hotá, alimul gaib Allah zane, honikka Allah zane, honikka no zane. Buijjó né? Allah hédayet gorouk baral. Mog bagi ókkole military duñraiyóre Arkanore kobza gorí felaiyé, Arkanore Mogor dec banaito sar. Buzón né? Duniyar dire ek sek baraibólla saádde Arkanore Bormattú alek gorí Mogor dec banon. Edún mori, edún mari, edún mori, military hókumotore Arkanottú duñrai baade yó Mog loi adde military hókumot loi adde uggúa. Uggúa diyan e habose diniyanottu sobuta. Habose diniyanor zoriya sobut. Ére ki likké de? Foila cúrur maze military hókumote bút goijjé de ére Arkanor maze 17 wán townottu, 17 wán cóorottu 14 wán Mog bagiye kobza gorí felaiyé. Tinnán baki accíl de, e tinnán zagar maze ekkán óilde Aikkáb, Keppuru, Maun hoó de ekkán cóor. E tinnán cóoror maze bút goijjé de, héçe yó canga e party faiyé, military party de zode. No faile ói tará faiyé. Toi baki 14 wánor maze Mog bagir kobza, héçe honó bút gorí no fare. Toi aijja habose inor zoriya buzá zadde, héçe yó military hókumote bút gorer uwá. Bút gorí keéngorí fare? Bút keéngorí gorí fare? Hín de Mog bagir kobza, ze Moge military re mari duñraiyóre Arkanore Mogor dec banaicé de, e tuáñr ducmon Borma military hókumotor Mog hín. Aijja héçe keéngorí bút gorí fare? Buzí rongor maze diba MP tiya gorai diya hoór, híba de goru dhaktor mingor fua hoór de. Buzó goi? Ó Rohingya ókkol, buzí só goi. Hotá hín age yó hoilam. Mog loi military hókumot loi zendilla maramari óibo goi, haçahaçi dibo de goi. Rohingyar mosala gile dunúa uggúa. Hín beci age loite hoilam bazi ókkol. Dunúa uggúa. Eddúror maze Min Aung Hlaing e de asé, elan goijjé de asé. Tuáñra ziín átiyar dóriyoré azadi tuwór, Pyongyang gorór, hókumot loi goddarai gorór, sóor fore tuáñra átiyar gosái do, tuáñra kissú din añí hé modin gorí diyum. Buijjó né? Í Moge duror maze ki hoil de, Tumiya Nengiya, añáttu yad aiyér zar fore añí torjoma gorí dilam onorare. E duror maze Tumiya Nengiya de asé, ítara mani kumai óico kuin saádde. Zendilla wá piyeni ekkán asé wá, Cina loi bazi wá lumi ókkolore kumai óico kuin diye, nize baze hókumot goríbolla, hókumot Bormar tola táibo, tarare nize baze, tara zane tara hókumot goríbo de. Moge yó yián saádde. Tumiya Nengiya zubanottú yián nille de hotá. Edún mari haçi baade yó, haça hái, mara hái, edún nuksan ói baade yó. Tóile akéritte aiyóre military hókumot loi miliyóre tarare kumai óico kuin dile mottor military hókumot loi Borma loi edde Mog loi mili zaibo goi. Óde óde ducmon óibo de íba honnúa? Rohingya koum, ó Rohingya ókkol. Eddúror maze toba ói de íba honnúa? Military yó Rohingya koumore toba goijjé de, Mog bagi yó Rohingya koumore toba goijjé de. Gonguri ki hoitam, ki hoó foredde? Rohingya de forai fele. Ó Rohingya koum ókkol, aiyér de nosol nosol yad gorai do goi. Buijjó né? Iín bekkín uggúa de asé ki drama. Iín uggúa dhoóñr uggúa drama, uggúa dhoóñr uggúa game kéla kéla edi tará. Moge Bormaye mili. Military hókumote genocide goijjé de Rohingyare, Moge aijja foijjonto genocide goijjé de Rohingyare. Mazottu nuksan óiye, dec sára, tos sára, gos sára, hók sára óiye de íba honnúa? Rohingya. Mog loi Borma loi mili zargói. Eddúror maze azadi mille ya. Ibá milibár Allah Allah ya, buijjó né? Mogore Kubain ói cúkin dile mottor, ítara zodi Arkan, ya campaign óiyore, tara azadi fai zaibo, tara hókumot fai zaibo. Rohingya ki boni zaibo hobar né ette? Rohingya zonom ekka mezal hoó de, egoror, Allah egoror billa, aror lati bogar gil, zar fole ze sitil, en hoó de, endilla ói zaibo. Óde, óde, buijjó né? Etolla yar age loi to hoilam de bazi ókkol. Ettefakot aiyó. Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyó bazi ókkol. Ó Rohingya koum ókkol. Ó Rohingya koumor murubbi ókkol juwab diba laibo. Añára bout bosór ma sailam, óde kessú gorí no fari. Agir te hoóde mili zuli añára te hoóde hók lowa foribo. Ei din añára Zauddin sáb hoór hotá yián funilam. Ó bazi ókkol, onorare koume bout age loi to hoil. Buzón niya? Ar dui lamba no zai né, ó Rohingya koum ókkol. Ducmon óiba de, ducmon accíl dibo de, Mogor de Bormar nozoror maze Rohingya. Ehón asé de yó, óde óde Rohingya, tarár nozoror maze ducmon, muúmiki óde óde, ítarar nozoror maze Rohingya koum óde íba ducmon táibo de ítarar. Buzón né? Rohingya koumore honódin hók faida no dibo. Tóile ki gora foribo Rohingya koumottú? Rohingya koum buzí fare. Koume buzí fare. Ó Rohingyar murubbi hodin dhai gola di diyore, Ingrazor de asé, funde, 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 zobor diya, ítara buzí no fare, hotá buzón né? Ó bazi ókkol, hotá ekkán, hók hotá hoile mane boddac no óibo, attack gorí dino. Onorare dehái didde, onora ham. Nizor koumor halot dekíyore, lilla filla Allar waste cúru óite aijja foijjonto zedún goijjí, bekkún lilla filla Allar waste goijjí de bazi ókkol. Namolla no, damolla no. Te muúmiki zin Allah goráibo, hín óde óde lebu lilla, lilla filla goijjón de nizor koumolla buli ere. Buijjó né mor báiyain? Te aijja foijjonto zedún mui óite cúru gorí ere social media maze hotábatta hoó de murubbi ókkol asé, alem ulama báiyain asé, mastor báiyain asé, daktor báiyain asé, media wala báiyain asé, nizor koumore hókkan, sóikan buzáibolla saá de. Táibo, nizor mufat de manúic táibo. Zar zar amol loi tete eri. Buzó né mor báiyain? Lekin engori buzái aijja foijjonto 8 bosór óiye. Kemfor maze refugee foijjonto 8 bosór soler. 8 bosór fure giyé malla kento goriban. 9 bosór soitte malla ya. Kemfor halot aijjó mani cótkora 10% maincóre sói maze ani no fari. Añí ukke bar mikká no zai. Kemfor maze refugee zin asé, 3400 kemp hoó de né, 3400, 3500, 3700, 4000 zeto óibo. Rohingya refugee kemfor maze asé de refugee maa boin baf báiyain ókkol. Onorar ki hoitam? Hotá hoile honikka bore zaibo goi, fúnte gom no laibo. Añí dekí de age zaiyóre kemfor maze din Islam uddá hárai felaibo malla ken. Din Islam uddá hárai felaibo malla ken lagir, Allah hefazot gorók onorare. Aijja eto bosór bana dun maincé onorare buzá de koumor murubbi ókkole. Onora aijjó buzón maze no aiyó. Dekí de din bor din de asé, burai ruzar goi de, balai ruza idde zone zone. Añára Arkanor zominottú ki Bangladecor maze hóru bari maze zamai aiccé de né, beraite aiccé de né, durus gorí háibolla. Hé? Naki añárare British ókkole genocide gorí duñrai de, haçi mari ere duñrai de, añára kella aiccé de? Longiyanot de añára lenda funa félai de, maimor de dekí de na. Ki añára ere ki beraite aiccé de né kúci gorí? Te ere duniyai der onora yar maze hái ere de, háiyan asón, Soraiya Fal, Gousul Azam Majbardal hoó de, talibe óiye. Burai gorór de gorór. Ar onora zin nizor juwan juwan maiyafuain ókkol, hé, Malaysia di feçaibolla buli hoiyóre de asé, dalalator maze tuli dór. Foila cúrur maze, iba doór de háre? Doór de dalal iba tuáñr ekana. Doór de maiyafua tuáñr zerfua iba. Ar uggúa beçar átor maze iba, iba ki tuáñr zerfua zamai? Hé? Foila cúrur maze maiyafua ibar izzotor loss óibo de yián to hoó no fore. Iba ezzon no. Hé, goru ze hoddúr loi hoó zon maiyafua ibare zulum gorí de yián to guarantee diya hotá. Buzón né? Yar bade yó thiañ foicá diyóre dibo de no, ende mana to hono loi zedde no. Thiañ ebbe hom maze 4 lak, 5 lak thiañ, in thiañ in fokore tuáñra. Kemor maze hono al sas nai, in thiañ fokore. In bekkún harami thiañ. Añí buzí de in bekkún tablet dara, in bekkún harami thiañ. Kemor maze hono al sas nai. Tuáñra in thiañ dun dun thiañ fokore. Te hoó zai. Ar añára kemor maze aiccí de maiyafuain Malaysia di beçaibolla, Australia, America, ore ore di beçaibolla, ere aiccí de niki? Te hoó zai. Bazi ókkol enkela lagaile din Islam to zaibo goi lage de. Añí dekí de kemor maze age zaiyóre, endilla hoó bosór táile, ere din Islam no táibo ar. Ar hodún alem ulama sokol loiyóre de asé, golar maze gonda di diyóre de asé, giya bes findi findi diyóre de asé, fulor sola mulor sola golat diyóre, koumor bálai goró fán gorí, onora ki goró de? Onora ere fulor sola golat dibolla niki? Kemor maze aiccó de? Dhoóñr dhoóñr mahfil ókkol gorí gorí, speaker ókkol lagai lagai de asé, ki nam hoó, manúic de lak 2 lak 3 lak dola goríyore, ki onora nam loibolla, fúlo sola gorá dibolla goródde né náki koumor izzot basaibólla, koumor hókolla buli goródde? Kempor maze mahol koumor hóraf ói zargói de, yían tuáñra uzu gorí no faro, zo. Tuáñra ki koumor hók lodde sai hoó zai? Hotá hoilé de asé, boro zaibo goi, añí eddur gorí hoibálla no sai né. Zará alem ulama sokol loi tuáñra mehfil ókkol, dhoóñr dhoóñr mehfil ókkol gorí gorí, gana torana ókkol gai gai, hé, bes ókkol findi findi yore, hé, mehfil, tuáñra kiyólla goródde ere? Aijjó kiyólla koumor mahol an to uzu gorí no faro kempor maze? Kempor maze koumor mahol, din Islam koume hárai feledde. Tuáñra hín uddá sómali no faro, Arkanor zominor keéngorí hók lodde, tuáñra Rohingyar hók lodde sai hoó zai? Aijjó foijjonto kessú gorí faijjó de asé né? Mahol goródde yían na kamiyab ódde dehá zadde. Yían to hono din Islamor hédmot goríbolla no aiyé de giddi. Koume edá to din Islam hárai feledde no né? Iín tuáñra aijjó uzu gorí no faro. Ere komiti banai banai ere tuáñra mahfil ókkol gorí gorí goródde ki? Te hoó zai. Tuáñra foin ek dehá zai koumor bálai goijjó de. Ar goríba de ki, ki goríba de? Ki gorí faribá tuáñra? Tuáñra gane kiyólla koumor muntu bazi ókkol fúlo sora gola di diyore sai de, bañl, gathá bañl hodin ore. Moloi namor maze, añí bekkúnore hoiddé no, bála moloi táibo. Lekin hín de, hín hotá ere no fúne. Hín hotá no fúne, horafor party boro ói giyé goi. Tala hoiddé, age zaiyore din Islam hárai felaibo. Hínor zimmadar tuáñra óiba. Kempor maze murubbi ókkol de, moloi sáb ókkol de, dine dhoóñr dhoóñr mehfil ókkol gorór, zimmadar tuáñra óiba. Koume age zaiyore din Islam hárai felaibo hoiddé. Ó Rohingya han kúli fún. Tuáñra ere fúlo sora gat dile no óibo. Natto ókkol nasi nasi ore na, giya maiya, morot fuain de asé, giya maiya fuain de dress loi nase de, hé? Iín de sorasori ói giyé goi. Firi giyé goi, tuáñra iín ki goródde ki? Kúci goríbar ekkán hot asé. En no, din Islamor baáre zon ki, añára din Islam, añára Musolman. Añárattú kúci gorá foillé yó, din Islamor dairar bútore táki gorá foribó. Dairar baáre zai no. Tuáñra zin gorór din Islamor, dinottú beci dóri giyé goi. Hínore kiyólla no rukó tuáñra, ruki faijjó de hoó. Hín din bodin bari dar bidin dar dahá dar. Hédin eggúa interview di ki fúinlam, hóde manúic hóde waz nosiyot hóde fúinto no za. Hóde añára gana gai gai re, mehfil gorí gorí hóde koumore hóde bála cíka fare. Ó sudduri begairot. Tottú hotán hoité uddá corom no lage. Endilla hotá hoódde, tottú interview dódde. Egiyar muntu aiyóre, kemerar muntu aiyóre, tottú hotá hoité uddá corom no lage begairot. Waz nosiyot fúinte bóle manúic no za. Tar gana fúinte aiyé, gana maze hóde añára maincóre hóde dawot di di din Islamor. Sudduri begairot. Corom no lage tottú hotá yián hoité. Tui gorór gorór tor juwa tui zibi, tui koumor, fura koumor zimmadari loi faribi né? E nas gan gorí gorí ere, nas gan goríbar ekkán hot asé. Endilla no, tura goródde endilla no to. Din Islamor kéyal nai. Musolman to kualor. Musolman kolmala, din Islam, iya Musolmanottú, foila cúrur maze din Islamor hédmot gorá foribó. Tuáñr janor malor baade, baade age din Islamor hédmot gorá foribó. Jan di óilo. Buijjós? Hotá hoilé de beci hoór, bazi ókkol inde kemor halot dekí de age zaiyóre Allah hefazot goruk. Ine din Islam dóra felaibo. Zedún zedún tiañ diyóre tuáñra din Islam dóra aibe te, cúndor cúndor maiyafuain ókkol kemor, ya, dalalat ot maze tuli dór. Tiañ hín tuáñra de zerfore zena gorí fela dór de. Malaysia di fela fela no. Zerfua ibare kempor maze age dasi maiyafua ibattu giya giyói goi. Kamel ói giyói goi maiyafua. Tuáñrar hotá mozin añí buzí faijjí. Zedún kempottú maiyafuain, zomana maiyafuain ókkol Malaysia di feçor. Hín, eçé kempor maze age hín ere gúrai ere dasi hamel ói giyói goi maiyafua, eçé hamel ói giyói goi. Córme no hoódde. Buijjó né? Baki rastar maze aró eçé hodún hín maiyafua ókkol burai goijjé hono hoó. Malaysia zaite zaite maiyafua dui tin bor ma ói giyói. Begairot ókkol. Tuáñra ne musolman, tuáñra ne musolman hoó zane. Ar eçé mulla ókkol gúrot de ya, golar maze giya findi findi, bes findi findi. Tuáñra Allar hañsé hom zuwab dibi. Golar maze bes findi bolla, kath golat dibi, fulor sola golat dibi bolla niki eçé kemma aiccé de tuáñra. Musolman, tuáñra alem ulama to kuwalo. Tuáñra din Islamor dawot di, aijjó kemor halot to bodoli no faro. Din bodin tuáñra hóraf bade gom to, ekzonor gorí no faro deki de. Wallahil azim, ki hoitam, hoile hotá. Baran Allah hefazot goro tuáñrare.